21 сехет. Пиллӗк, тӑваттӑ, виҫҫӗ, иккӗ, пӗрре. Пуҫларӑмӑр! Каҫхи микс. Каҫхи микс. Каҫхи микс. Каҫхи микс. Дмитрий Митяев, Ксения Алексина, Каҫхи микс тӳре эфирта. Салам пултӑр, хисеплӗ радио итлекенсем, пурне те ырран та ырӑ каҫ пултӑр. Ҫапла, юлташӑмӑрсем, сывлӑх сунатпӑр сире. Ну, эрне ӗҫ эрнин вӗҫӗ вӗҫленсе пырать, ҫавӑнпа та канмалли кунсене пуҫлатпӑр. Ҫапла. Канма сире хушаканӗсем. Дим Митяев. Ксения Алексина, пультӑмӗнче Олег Иванов сасӑ режиссерӗ. Ну, юлташӑмӑрсем, канмалли кунсене лайӑх ҫеҫ ирттеретпӗр те канатпӑр та, вара тепӗр эрнере лайӑх вӑйсемпе, нумай вӑйсемпе ӗҫ эрнине пуҫлатпӑр. Ҫапла ҫанӑ тавӑрса. Аха. Ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Халӗ вара сире пирӗнпе ҫыхӑнмалли меслетсене аса илтерер. Урӑх утмалли иккӗ вӑтӑр сакӑрӑн саккӑр тӳрӗ эфир телефонӗ. Енчен те эсир районтан шӑнкӑравлатӑр пулсассӑн сакӑрӑн виҫҫӗ аллӑ иккӗ кодпа тухмалла. Ҫитмӗл виҫҫӗ ҫитмӗл пиллӗк пирӗн СМС хыпар ӑсатмалли номер. СМС пуҫӗнче пуҫламӑшӗнче тусӑмӑрсем Н радио сӑмаха пӑрахса ан хӑварӑр мӗншӗн тесессӗн унсӑрӑн пирӗн пата сирӗн ҫырусем ҫитеймеҫҫӗ СМС хыпарсем юлташсем тӳлевлӗ. Пӗр доллар тӑраҫҫӗ вӗсем. Ҫапла, халь вара пирӗн эфирта Алина Федорова Килчӗ ҫӗнӗ юрату ятлӑ юрӑпа. Юлташӑмӑрсем чӑнах та урамра ҫуркунне ҫитрӗ пулас. Ҫитет пулмалла, Ксюша, чӑнах та ҫитет пулма тусӑмӑрсем, ну, кармӑр. Каҫхи. Каҫхи микс. Эпсел пулӑттӑм сана ӑнсӑртран, Шутламан кун ҫинчен нихӑҫан. Вӑрттӑн пӑхрӑм куҫран вӑтанса, Ҫеҫке ҫурчӗ чӗре юратса. Килӗччӗ ҫӗнӗ юрату, Ма ыйтмарӑн эс манран? Килтен кӗтен вӑркӑнса, Чун-чӗрене хускатса. Килчӗ ҫӗнӗ юрату, Ма ыйтмарӑн эс манран? Килтен кӗтен вӑркӑнса, Чун-чӗрене хускатса. Эп кӗтменччӗ ҫапла пуласса, Ҫӗнӗрен ҫеҫке ҫурчӗ чӗре. Аслӑ Турӑ ыйтатӑпран, Юратма ан чарсам эс пире. Килӗччӗ ҫӗнӗ юрату, Ма ыйтмарӑн эс манран? Килтен кӗтен вӑркӑнса, Чун-чӗрене хускатса. Килчӗ ҫӗнӗ юрату, Ма ыйтмарӑн эс манран? Килтен кӗтен вӑркӑнса, Чун-чӗрене хускатса. Юратар юрату килнӗ чух, Манар мар пӗр-пӗрне савнӑ чух, Турӑ пачӗ сана кӗтмен чух, Эп пурнатӑп санпа пӗрле чух. Килӗччӗ ҫӗнӗ юрату, Ма ыйтмарӑн эс манран? Килтен кӗтен вӑркӑнса, Чун-чӗрене хускатса. Килчӗ ҫӗнӗ юрату, Ма ыйтмарӑн эс манран? Килтен кӗтен вӑркӑнса, Чун-чӗрене хускатса. Килчешене юрату, Малик маран эс манран. Килтен кетен вӑркӑнса, Чун-чӗрене хускатса. Килчешене юрату, Малик маран эс манран. Килтен кетен вӑркӑнса, Чун-чӗрене хускатса. Килтен кетен вӑркӑнса, Чун-чӗрене хускатса. Тусам, пар сассуна, шӑнкӑравла, 62 30 88. Каҫхи микс. Ҫапла, тусӑмӑрсем, тӳрӗ эфирта каҫхи микс кӑларӑм юлташсем эсир паян пире курма пултаратӑр. Кунта пире yatv.ru сайт пулӑшать паян тусӑмӑрсем. yatv.ru ссылкине манӑн стена ҫинче тупма пултаратӑр вконтакте.ру сайтра. yatv.ru унтан вара КМТВ тесе ҫырмалла е ссылка тӑрӑх куҫсассӑн вара тӳрех пирӗн пата куҫатӑр. Ҫапла, Ксюша? Ҫапла. Эпӗ асӑрхаттарам-ха, хисеплӗ радиотекенсем, эпир паян сирӗнпе 22 сехетчен ҫавӑнпа та шӑнкӑравлама васкӑр енчен те шӑнкӑравласа ҫитейместӗр пулсассӑн 73 75 номер ҫине СМС хыпарсем ӑсатӑр. СМС хыпар пуҫламӑшӗнче Н радио сӑмаха ҫырма мансан кайӑр. Ҫапла, тусӑмӑрсем, вӑхӑчӗ хальлӗхе, хальлӗхе сахалтарах пӗр сехетче, ҫавӑнпа та васкӑр СМС хыпар ҫырма. Мӗншӗн тесессӗн шӑнкӑравласа ҫитме чӑнах та йывӑртарах. Анчах та, анчах та, анчах та. Анчах та пирӗн пата пӗрремӗш шӑнкӑрав килсе ҫитрӗ. Пирӗн пата Элӗк районӗнчен Коля шӑнкӑравлать. Коля, ырӑ каҫ пултӑр. Салам пултӑр, Коля. Ну, Коля, мӗн сӑлтавпа шӑнкӑравлатӑн-ха пирӗн пата паян эсӗ? Ман мӑшӑрӑн паян саккӑрмӗш апрельте ҫуралнӑ кун. Ҫавӑнпа та эп ӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе ырлӑх-сывлӑх, ӑнӑҫу телей сунасшӑн. Ну, ҫемьере юрату. Килӗшӳ, ҫапла ведь? Ҫапла, а. Вот, Коля, вӑрттӑнлӑх мар пулсассӑн сирӗн мӑшӑрпа миҫе ача ҫитӗнтеретӗр-ха? Мӗнле? Миҫе ача ҫитӗнтеретӗр-ха мӑшӑрпа пӗрле? Ачисемех ҫук-ха та пирӗн паталӑха. А, ну апла пулсассӑн ачисем пулччӑр, сап тулли ачисем пулччӑр. Малаш, малаш. Ну, Коля, сирӗн мӑшӑр мӗн ятлӑ-ха тепӗр хут калӑр-ха? Ман мӑшӑрӑм Ирина, Ирина Петровна теҫҫӗ. Иринӑна эпир те пӗтӗм чун-чӗререн саламлатпӑр ҫуралнӑ кунӗпе. Эпир те ӑна ҫирӗп сывлӑх ӑнӑҫу тата телей сунатпӑр. Ну, паллах, сирӗн ҫемьере яланах килӗшӳ пултӑр, пӗр-пӗрне яланах йӑл-кулӑ парнелӗр. Ӑнланса пурӑнар. Спасибо сире. Тавах Коля шӑнкӑравланшӑн сире те пирӗнтен хӗрӳллӗ салам пултӑр, ырӑ каҫ пултӑр. 62 вӑтӑр сакӑр тусӑмӑрсем шӑнкӑравлӑр. Халь вара пирӗн эфирта ятарласа Иринӑпа Коля валли Аленӑпа Алексей Московский пӗрремӗш юрату ятлӑ юрӑпа. Кармар. Пӗрремӗш юрату Эс пултӑн-ши чӑн ман Пӗрремӗш уйрӑлу Пӗлмерӗм-ши савма Пӗр вӑхӑтӑм кӑна Сиплетӗм халь чуна Мӗн-ма кашни кунах Савну тӑрать умра Васкасах васкатрӑм-ши Туйӑма туймарӑм-ши Ешӗл ҫамрӑк юрату Никӗсе чӑтмарӗ-ши Хускатса хускатрӑн-ши Чӗрене хумхатрӑн-ши Пирӗн пур малашлӑха Тӑлӑха хӑварӑн-ши Канӑҫ ҫук Пӗр вӑхӑтӑм кӑна Сиплетӗм халь мана Епле-ха туйӑма Хӑю парас чӑтма Васкасах васкатрӑн-ши Туйӑма туймарӑн-ши Ешӗл ҫамрӑк юрату Никӗсе чӑтмарӗ-ши Хускатса хускатрӑн-ши Чӗрене хумхатрӑн-ши Пирӗн пур малашлӑха Тӑлӑха хӑварӑн-ши Сана манаймарӑм Санпа пулаймарӑм Сана манаймарӑм Санпа пулаймарӑм Сана манаймарӑм Санпа пулаймарӑм Сана манаймарӑм Санпа пулаймарӑм Пӗрремӗш юрату Ытла та эс черчен Ҫак тӗрӗс мар тату Пулнишӗн ан витле Пӗрремӗш юрату Пӗрремӗш юрату Ялан эс чӗрере Ялан эс чӗрере Туяннӑ ырату Туяннӑ ырату Каҫарӑн-ши пире Васкасах васкатрӑмӑр Туйӑма туймарӑмӑр Ешӗл ҫамрӑк юрату Никӗсне хумарӑмӑр Хускатса хускатрӑмӑр Чунсене хумхатрӑмӑр Пирӗн пур малашлӑхран Сивӗнтӗмӗр тартӑмӑр Пирӗн эфирта каҫхи микс юрлать. Ҫапла ҫапла юлташӑмӑрсем Чӑваш Ен наци радион тӳрӗ эфирӗнче каҫхи микс юрлать. Савнатпӑр, ташлатпӑр, канатпӑр эпир кунта. Ҫапла сирӗнпе пӗрле юлташӑмӑрсем. ЯТВ.ру тусӑмӑрсем шырӑр пире. Ссылкине эсир ман стена ҫинче ВКонтакте.ру сайтра тупма пултаратӑр. Ман стена ҫинче тата пирӗн ушкӑнра та пур. Ват шырӑр. Ҫапла халь вара эпир шӑнкӑрав йышӑнатпӑр. Пирӗн патан Канаш районӗнчен Наташа шӑнкӑравлать. Наташа, ырӑ каҫ пултӑр сана. Ырӑ каҫ пултӑр сире Эпӗ Канаш районӗнчен Юрий Зурмазин сыватӑп. Аха, Наташа Изре... Аха. Пирӗн асаннен, бабушкӑн, прабабушкӑн тӑхӑрвунӑ ҫул вӑл пирӗн тултарчӗ. Питӗ пысӑк юбилей. Ага. Вара Наташа вӑрттӑнлӑх мар пулсассӑн кала-ха, миҫе ача унӑн, миҫе мӑнук тата миҫе кӗҫӗн мӑнук? Ага. Унӑн икӗ ывӑл, ывӑлӗсен тӑватӑ внук и виҫӗ правнук. О, пуян сирӗн. Асанне сирӗн асанне пулать вӗт-ха сирӗншӗн, ҫапла-и? Асанне. Аха. Ну, мӗн сунатӑр-ха эсир хӑвӑр асаннере? Мӗн ятлӑ-ха вӑл сирӗн? Вӑл пирӗн Александр ятлӑ. Вӑл нихҫан та ан чирлетӗр, яланах ҫан пек савӑнӑҫлӑ пултӑр, пире хӑй пурӑннипе пире савӑнтарса пурӑнтӑр. Ҫапла. Ҫӗр ҫул ытла пурӑнмалла пултӑр унӑн. Канлӗ ватлӑх пултӑр, 100 ҫул пурӑнмалӑх сывлӑх пултӑр ун. Ҫапла пултӑр. Ну, Куккан Федоров Владимирӑн тоже юбилей алӑкли ҫул пултарчӗ вулкан пирӗн. Ӑна тасалматӑр ҫапла-и? Ӑна тӑрсамастпӑр, аха. Ӑна вара мӗн сӑнатӑр-ха? Патшалӑхсем хатӗрлетпӗр, кукӑльсем ҫӗретпӗр. О! Питӗ аван, питӗ аван. Ну, Наташа, тавах сире пирӗн пата шӑнкӑравланшӑн эсир те пирӗнтен салам йышӑнса илер. Ну, тата, паллах, ҫуралнӑ кун паллӑ тӑваҫҫӗ вӗсене апла пулсассӑн юрӑ парнелемелле, ҫапла ведь? Ҫапла, ҫапла, Дима, ман шутпа Полина Борисова шӑрантаракан «Салам, анне, салам, атте» ятлӑ юрӑ ҫакӑнта вырӑнлӑ пуль тесе шутлатӑп. Ну, Мӗншӗн Ксюша. тесессӗн... Кунта кукӑшне те саламларӗҫ, асламӑшне те тата пӗтӗм манӑн ҫак ҫемьене хӗрӳллӗ салам ярас килет. Чӑннипех те вӗсем кинемине ҫакӑн пек усрама пултарни вӑл чӑнах та питӗ пысӑк ӗҫ. Ҫапла, ну, Полина Борисова, тусӑмӑрсем, сире валли пирӗн эфирта «Салам, анне, салам, атте» ятлӑ юрпа. Тусӑмӑрсем, итлетпӗр, киленетпӗр, савӑнатпӑр, ташлатпӑр, карма! Салам, аннем, сана курмайӑп ҫитрӗм инҫетрен. Яри уҫса пӳрт алӑкне тинкер чӳречерен. Эс хирӗҫ тух йӑл-йӑл кулса илсем хӑв ытамна. Килти сӑра тултар шурса пунпа шӑлса ална. Салам, аннем, курнатӑп-ха сана савса. Салам, аттем, утатӑп-ха шав васкаса. Салам, ачалӑхӑм, вылятӑп-ха кулса. Салам, ял-йыш, ӗҫлетӗп-ха чунпа тулса. Салам, аттем, вӑй-хал сунмайӑп килтӗм аякран. Ӗҫсем ҫинчен манса тух хурамайӑс пахчаран. Парсам ална ӑна эп чӑмӑртам хӗрӳленсе. Тин пӗрле ӗҫ пурнӑҫласа вӑл хытнӑ пиҫӗхсе. Салам, аннем, курнатӑп-ха сана савса. Салам, аттем, утатӑп-ха шав васкаса. Салам, ачалӑхӑм, вылятӑп-ха кулса. Салам, ял-йыш, ӗҫлетӗп-ха чунпа тулса. Салам, ачалӑхӑм, вӗҫсе эп ҫитрӗм хуларан. Аса илӳ асамлӑхӗ пулса эс тыталран. Ҫара уран чупам эп улӑхпа сана туйса. Каҫ кӳлӗм таврӑнӑп киле ҫут телейпе пуйса. Салам, аннем, курнатӑп-ха сана савса. Салам, тем утатӑп-ха шав васкаса. Салам, ачалӑхӑм, вылятӑп-ха кулса. Салам, ял-йыш, ӗҫлетӗп-ха чунпа тулса. Салам, ял-йыш, тӑван яла эп ҫитрӗм васкаса. Ҫутунсӑха сирӗн кӳршӗсемпе ай калаҫса. Утатӑп аслӑ ҫулпала курса ял илемне. Сывлать-ха ялӑм шеп юхать юрри ун тӳпене. Салам, аннем, курнатӑп-ха сана савса. Салам, аттем, утатӑп-ха шав васкаса. Салам, ачалӑхӑм, вылятӑп-ха кулса. Салам, ял-йыш, ӗҫлетӗп-ха чунпа тулса. Салам, аннем, курнатӑп-ха сана савса. Салам, аттем, утатӑп-ха шав васкаса. Салам, ачалӑхӑм, вылятӑп-ха кулса. Салам, ял-йыш, ӗҫлетӗп-ха чунпа тулса. Чӑваш Ен радио. Каҫхи микс. Ҫапла юлташӑмӑрсем каҫхи микс кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Пирӗн пата шӑнкӑравлама та, ҫырма та пулать, пире курма та пулать. 62 38 тӳрӗ эфир телефонӗ шӑнкӑравлӑр пирӗн пата. Ну, кунта пирӗн пата Дима. 73 75 номер ҫине СМС хыпар та ӑсатӑр. Н радио сирӗн ҫыру пуҫламӑшӗнче. Пирӗн пата юлташӑмӑрсем ҫыру килчӗ. Каласа хӑварар-ха, эпир те пирӗн кӑларӑм та тӳлевлӗ ҫырусем тусӑмӑрсем йышӑнать. Паян пирӗн хаклӑ та юратнӑ ҫын савнӑ анне Патӑрьел районӗнчи Шӑхач ялӗнче пурӑнакан Соболева Анна Филипповна ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Вӑл паян 71 ҫул тултарать. Аннеҫӗм, ҫак илемлӗ кун ҫак илемлӗ кун ячӗпе эпир сана ӑшшӑн-ӑшшӑн пӗтӗм пӗтӗм чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫуркунне ӑшши сар хӗвелӗн йӑл кулли сан валли пултӑр. Ватлӑх кунӗсенче ачусем, ачусен мӑнукӗсен тимлӗхӗ ӑшӑттӑр, вӗсем сана ӑнӑҫлӑ ӗҫсемпе, ырӑ та ҫепӗҫ сӑмахсемпе анчах савӑнтарччӑр. Аннеҫӗм, эпир сана аслӑ Атӑл пек вӑрӑм кун-ҫул, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх, иксӗлми телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Самлаканӗсем Сергейпа Витя ывӑлӗсем, Надежда, Вера, Любовь, Инна хӗрӗсем, сакӑр мӑнукӗ, виҫӗ кӗҫӗн мӑнукӗ тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗсемпе юлташӗсем. Ятарласа сире валли Анна Филипповна пирӗн эфирта Валентина Кузнецова «Ӗмӗр иртет» ятлӑ юрӑпа. Чӑнах та, юлташӑмӑрсем, ӗмӗр иртет, анчах та ҫак ӗмӗрпе пирӗн лайӑх ӑнӑҫлӑ усӑ курасчӗ, ӑна аван ирттересчӗ. Ҫапла ҫапла савӑнӑҫлӑ ирттереҫҫӗ юлташсем шӑнкӑравлӑ 62 38 тӳрех эфир телефонӗ ӗҫлет. Кармар. Ӗмӗр иртет. Каҫхи микс. Дмитрий Митяев, Ксения Алексина, Каҫхи микс, тӳрӗ эфирта. 21 сехетте 25 минут юлташӑмӑрсем Чӑваш Ен наци радион тӳрӗ эфирӗнче каҫхи микс кӑларӑм тепӗр хут пурне те салам пултӑр. Yatv.ru сайт ҫинче юлташсем халӗ пире курма пулать. Чатра хутшӑнма пултаратӑр. Ҫырӑпӑр тусӑмӑрсем пӗр-пӗрне интереслӗ ҫырусем. Ҫапла, Дима, эп санпа килӗшетӗп. Халӗ черетлӗ шӑнкӑрав йышӑнар пуль, Ксюша, санпала. Ҫапла, пирӗн пата Патӑрьел районӗнчен Валентина шӑнкӑравлать. Валентина, ырӑ каҫ пултӑр. Салам пултӑр, Валентина. Кӳкеҫре пурӑнакан Едифанова Лариса Лазаревнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе сирӗн передача урлӑ илемлӗ юрӑпа саламласшӑн. Унӑн паян ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл нумай ҫул Кӳкеҫ больницинче медсестра пулса ӗҫлет. Чунтанах ырӑ сунса, чи илемлӗ сӑмахсемпе ырлӑх-сывлӑх, телейлӗ те вӑрӑм кун-ҫулӗ, ҫӗр ҫинчи мӗнпур ырлӑха сунатӑп. Саламлаканӗ Валя аппӑшӗ. Ӑнланмалла. Ну, Валентина, вот вӑрттӑнлӑх мар пулсассӑн канмалли кунсене мӗнлерех ирттерес тесе шутлатӑр? Тата сирӗн Килте-и-ха? Канмалли кунсем ӗнтӗ кунта хатӗр, мункуна хатӗрлетпӗр те. Япала ҫаватпӑр, пӳрт ҫӑватпӑр ҫавӑн пек. Аха. А тата, Валентина, сирӗн ҫуркунне ҫитни палӑрать-и-ха Патӑрьел районӗнче? Мӗнле улшӑнусем пулса иртрӗҫ? Паллӑр. Юрсем чакрӗҫ ӗнтӗ. Палӑрать. Ну, юрать. Тавах, Ӑнланмалла. Валентина, Ну, Валентина. шӑнкӑравланшӑн. Тата шӑнкӑравлӑр пирӗн пата. Ырӑ каҫ пултӑр. Вот эпӗ, Ксюша, вара сисрӗм ҫуркунне ҫитсе пынине мӗншӗн тесессӗн килтен ӗҫе ҫитнӗ ҫӗре е ӗҫрен киле ҫитнӗ ҫӗре урасем Йӗп-йӗпе. Вот, ҫуркунне хӑйӗн ҫинчен пӗлтерет. Ну, юрать, тусӑмӑрсем, шӑнкӑравлӑр пирӗн пата 62 38 8 е 73 75 номер ҫине смс ҫыру сатӑр смс пуҫламӑшӗнче ултӑ саспаллӑрен тӑракан пӗр сӑмах Н радио ҫырӑ тусӑмӑрсем пур смс хыпара та вуласа паратпӑр. Халь вара пирӗн эфирта Лариса Васильева «Ҫурхи вӑрманта» ятлӑ юрӑпа. Ну, эп шутлантӑр, ку юрӑн сӑмаххисем пурте пӗлеҫҫӗ пуль. Апла пулсассӑн пирӗнпе пӗрле юрлар. Карман. Юратӑва выляма кирлӗ мар. Юрату вӑл, юрату вӑл вӑйӑ мар. Юрату вӑл хитре сарӑ чечек мар. Ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Ах, юратӑва выляма кирлӗ мар. Юрату вӑл, юрату вӑл вӑйӑ мар. Юрату вӑл хитре сарӑ чечек мар. Ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Ӑна татма, ӑна татма кирлӗ мар. Радио Хумсем. Юратнӑ юрӑсем. Каҫхи микс. 21 сехете 30 минут юлташсем каҫхи микс кӑларма ладзлать. Лариса Васильева пулчӗ пирӗн эфирта. Ҫурхи вӑрманта ятлӑ юрӑпа. Ҫурхи вӑрмана кам та пулсан кайса курнӑ-ши? Дима калама пултараймастӑп, ман шутпа хальлӗхе юр ытлах ун пек ирӗлсе пӗтмен. Пуль-ха тата уйра мана каларӗҫ ӗнтӗ питӗ нумай юр тесе. Уйра анчах мар, юлташӑм, ялта та нумай, хулара та нумай. Вот пӑхатӑп та эпӗ хӑш-пӗр ҫынсен урисем ҫине. Атӑсем модӑна кӗреҫ. Сана та кунта хитре модный атӑ тӑхӑнмалла тесе ҫырнӑ. Резина да. Ҫавӑн пек ҫырнӑ ҫав. Ну тавах салам автор ҫыракана Петр Иванов ҫапла. Аха. Халӗ пирӗн пата черетлӗ шӑнкӑрав. Наташа шӑнкӑравла ҫапла-и? Наташа. Алло, ырӑ каҫ пултӑр. Надежда. Надежда хӑш районтан шӑнкӑравлатӑр пирӗн пата? Эпир сире Патӑрьел районӗнчен Асара пуҫҫерӗнче шӑнкӑравлатпӑр. Питӗ аван, итлетпӗр сире. Эпир аннене вӑтӑрла ҫул пултарнӑ ятпа саламласшӑн. Пирӗн аннен ҫуралнӑ кунӗ ӗнер пулнӑ. Анне Никита Наталья Анатольевна. Аннене ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр. Ҫӗр ҫинче мӗнле хитре сӑмахсем пур, пурте анне валли пулччӑр. Ҫапла пултӑр. Сирӗн передача урлӑ эпир илемлӗ юрӑпа саламласшӑн. Саламлаканӗсем юратнӑ мӑшӑрӗ тата Тата? Саламлӑ юрӑ эпир пилеш-кайӑксем итлеме сӗнетпӗр. Ну, ӗнтӗ аннене анне ҫинчен юрӑ лартса пымалла ӗнтӗ. Тепӗр темиҫе самантран сире валли пирӗн эфирта Надежда Кузьмина «Анне» ятлӑ юрӑпа пулать. Тусӑмӑрсем, тӳрӗ эфир вӑхӑчӗ нумаях юлмарӗ, ҫавӑнпа та СМС хыпар ҫырма васкӑр пирӗн СМС-портал ҫине паллах. Ҫапла, тепӗр ҫур сехет кӑна. 73 75 ҫак номер ҫине ӑсатмалла. Н радио ҫыру пуҫламӑшӗнче. Надежда Кузьмина тӑсатмалла пирӗн кӑларма. Анне чӗре ӑшши ятлӑ юрӑпа. Пӗрремӗш сӑмахсем, пӗрремӗш утӑмсем, вӗрентрен эс пире, ялан эс чӗрере. Анне хӗвелӗ-ши, анне кун-ҫулӗ-ши, пуриншӗн те асли. Анне пулин кирли, анне хӗвелӗ-ши, анне кун-ҫутӗ-ши, пуриншӗн те асли. Анне куллен кирли. Ҫуратнӑ ман аннем, юратнӑ ман аннем, управ чипер сана, ачашлаттӑм сана. Анне хӗвелӗ-ши, анне кун-ҫулӗ-ши, пуриншӗн те асли. Анне куллен кирли, анне хӗвелӗ-ши, анне кун-ҫутӗ-ши, пуриншӗн те асли. Анне куллен кирли. Каҫхи микс. Микс. Надежда Кузьмина анне чӗре чун ӑшши ятлӑ юрӑпа пулчӗ пирӗн кӑларӑмра. Ксения Алексина, Дим Митяев, сирӗнпе пӗрле тусӑмӑрсем 22 сехетчен Олег Иванов пире паян пулӑшать хитре юрӑсем тӳрӗ эфира кӑларма. Тата вот манӑн сӑмах май ҫакна калас килет. Чӑннипех те анне вӑл чӗре ӑшши кӑна мар вӗт-ха вӑл пирӗн пӗтӗм пурнӑҫ вӑл. Анне пулсан чӑннипех те тӗнче илемлӗ. Ҫапла. Черетлӗ шӑнкӑрав пирӗн пата, Ксюша, ҫапла-и? Ҫапла пирӗн пата Канаш районӗнчен Зоя шӑнкӑравласа ҫитрӗ. Зоя, ырӑ каҫ пултӑр. Салам. Салам. Хунямана, юратнӑ хунямана саламласшӑн-ха. Вӑл паянхи кун тӑхӑр вуннӑ тултарать. Хурӑнпара вӑтӑр ҫул пурӑнатпӑр пӗрле. Питӗ юратса, пӗр-пӗрне юратса. Питӗ ирӗк сывлӑх сунас теп. Вӑрӑм кун-ҫул, каннӑ ватлӑх сунасшӑн эп ӑна. Чтобы унӑн чӗр ҫула ҫитсен пултӑр. Ҫавна каласшӑн кайнӑ. Юрать. Иккӗ пӗртӑран пиччӗшӗпеле шӑлнӗ, ну, ӗнтӗ шӑлнӗн арӑмӗ пулать. Ултӑ мӑнук, ултӑ мӑнук унӑн. Унтан мӑнукӗсен тата тепӗр виҫӗ правнуксем пур. Пӗчӗк Алло. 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 Ах, турӑнте татӑлса кайрӗ, шел пулин те, шел пулин те, Зоя. Ну, Зоя, тавах шӑнкӑравланӑшӑн пирӗн пата, татах та шӑнкӑравлар. Салам пултӑр сире. Вот, тӑхӑр вунӑ ҫул терӗ ҫапла вӗт-ха, вот вӑйлӑ вӗт-ха, ҫапла вӗт-ха. Матур, матур. Вот, Дима, мӗнле шутлаха, Ӗлӗк мӗнле пурӑнма йывӑр пулнӑ, вӗсем япалисене те хӑйсемех ҫуннӑ, ҫӗрне те хӑйсемех хусӑкланӑ, вӑрҫине те чӑтса ирттернӗ, ачи-пӑчине ӳстернӗ, арҫын ӗҫӗсене те пурнӑҫланӑ. Хальхи пек унта вӗт-ха ҫур ӗҫне техника туса паман вӗт-ха, тыррине те вырмалла пулнӑ. Алӑпа. Ҫапла, уттине ҫуса типӗтмелле, ачисене пӑхмалла, веҫех алӑпа. Дима вара ҫавӑн хыҫҫӑн шутла-ха эсӗ. Тӑхӑр вунӑ ҫула ҫитиччен пурӑнаҫҫӗ. Эпир вара халь ним те ӗҫлеместпӗр картишсессинех. Ах, унтан ыратать, эх, кунтан ыратать, чӗре ыратать унта, мӗншӗн ыратмалла? Вот пӗлместӗп ҫав. Вот. Вот пирӗн ватӑ ҫынсенчен тӗслӗх илмелле. Ну, юрать, юлташӑмӑрсем, ҫапла, Ксюша тӗрӗс сӑмахсем каларӗ. Ҫурхи каҫхи микса малалла тӑсатпӑр. Тепӗр хут пурне те ырӑ каҫ пултӑр. Каччӑсене те, хӗрсене те пирӗнтен пысӑк салам. Халь вара пирӗн эфирта Сергей Кувшинов. Каччӑ тунсӑх ятлӑ юрпа 62 38 сакӑр шӑнкӑравлӑр тӳрӗ эфир телефонӗ кӗтет сире. Каҫхи микс. Мӗншӗн яланах ҫапла пулать? Каччӑ юратсан хӗр юратмасть. Хӗре юратсан каччи савмасть. Чӗрене кӑварсӑр ҫунтарать. Мӗн тери телейлӗ-ҫке вӗсем, Пӗр-пӗрне чунтан савакансем. Анчах эп телейсӗр ҫав тери, Теприне савать эп юратни. Мӗн тери телейлӗ-ҫке вӗсем, Пӗр-пӗрне чунтан савакансем. Анчах эп телейсӗр ҫав тери, Теприне савать эп юратни. Савни ӑнланӑн-ши мана? Юрататӑп чӗререн сана. Тӗлӗкре те эп курап сана. Ан ҫунтар-ха эсӗ ман чуна. Мӗн тери телейлӗ-ҫке вӗсем, Пӗр-пӗрне чунтан савакансем. Анчах эп телейсӗр ҫав тери, Теприне савать эп юратни. Мӗн тери телейлӗ-ҫке вӗсем, Пӗр-пӗрне чунтан савакансем. Анчах эп телейсӗр ҫав тери. Теприне савап эп юратни. Хурланса йӗрет-ҫке манӑн чун. Ан йӗрсемччӗ, чунӑм, ан йӗрсем. Савӑнма та ҫитӗ пирӗн кун. Ун чух пулӗҫ савӑк юрӑсем. Мӗн тери телейлӗ-ҫке вӗсем. Пӗр-пӗрне чунтан савакансем. Анчах эп телейсӗр ҫав тери. Теприне савать эп юратни. Мӗн тери телейлӗ-ҫке вӗсем. Пӗр-пӗрне чунтан савакансем. Анчах эп телейсӗр ҫав тери. Теприне савать эп юратни. Каҫхи микс кӑларӑм ырӑ кӑмӑлпа. 21 сехет те 42 минут. Юлташсем, салам, салам, салам пурне те, пурне те ыр каҫ. ЯТВ.ру юлташӑмӑрсем хутшӑнӑр пирӗн пата, пирӗн пата каҫ микс кӑларӑм патне. Ах, ну, Ксюша, черетлӗ шӑнкӑрав йышӑнар пуль. Ҫапла, пирӗн пата ҫав тери хаваслӑ, маттур пике Вӑрнар районӗнчен Люба шӑнкӑравлать. Люба, ырӑ каҫ пултӑр. Ырӑ каҫ пултӑр. Эпӗ Чӑрӑшшинер Вӑрнар районӗнче пурӑнакансене, Ивановсен ҫемйине тата Семеновсен тата Сергеевсен ҫемйисене ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатӑп. Вӗсен ҫемйинче яланах юрату та телей пултӑр. Тата эпӗ пӗчӗк Миккусьӑна сывлӑх сунатӑп, эпир ӑна юрататпӑр. Ҫавӑн пекех каҫару ыйтатпӑр. Иванова Любовь Любовӑн мӗн пост Николаевнӑн почтӑсен кунӗ пулнӑ тахҫан-тахҫан. Эпир ӑна тӗрӗс мар поздравить тунчӗ, каҫарупа ыйтатпӑр, эпир ӑна халь поздравить тӑватпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, пурне те телей, ӑнӑҫу сунатпӑр. Илемлӗ юрӑпа поздравить тума сунатпӑр. Юрать, паллах, юррине лартса паратпӑр. Тавах сире. Люба, тавах сире пирӗн пата шӑнкӑравланӑшӑн. Эсир те пирӗнтен пысӑк салам йышӑнса илсемӗр. Ырӑ каҫ пултӑр. Ксюша, пирӗн пата ҫыру килчӗ. СМС ҫыру ҫиччӗ виҫҫӗ ҫиччӗ пиллӗк номер ҫине Н радио сӑмахпа пуҫласа. Ну, Ксюша, вуласа пар. Юратнӑ одноклассницӑна, Диамидова Катьӑна, юлташа ҫуркунне ҫитне пасамлатӑп, ӑнӑҫу телей сунатӑп. Катя ҫавӑн пекех чипер пул, юлташӗсене манса ӑнӑка тесе ҫырнӑ самаса унӑн юлташӗ Саша Тарасов. Саша Тарасов типшӗм Сашук шантаракан пӗрремӗш юратӑвӑм ман ятлӑ юрра ыйтнӑ. Ой, Ксюша, ой, Ксюша, интереслӗ, мӗншӗн ку юрра ыйтнӑ-ши? Ҫапла, пӗр класра вӗреннӗ, но чӑннипех те пӗр класра вӗреннӗ чухне вӑл уйрӑмах пӗрремӗш юрату пулма пултарать ҫавӑнпа та, ну, Саша, санӑн кӑмӑлна тивӗҫтеретӗп. Халех пирӗн эфирта типшӗм Сашук. Пӗрремӗш юратӑвӑм ман ятлӑ юрӑпа. Ну, юрӑри пек пулса тухсассӑн аванччӗ-ха ӗнтӗ. А юрӑ пек мар пулсассӑн тата та аванрах пулать. Ҫапла юлташсем шӑнкӑравлӑ 62 38 18 кӗтетпӗр. Эп куртӑм сана ӑнсӑртран, Пӗрремӗш юратӑвӑм ман. Эс тухрӑн хӗрлӗ Лексусран, Йӑл култӑн авмана курсан. Эсӗ пачах та улшӑнман, Сан ҫӳҫлӗ пӗчӗк хӗрачам. Ҫав тасалӑх куҫусенче, Хӑв йӑлтах ылтӑн ӑшӗнче. Унтанпа нумай шыв юхрӗ, Унтанпа яш ӗмӗр иртрӗ. Эп сана пӗр ӗмӗр кӗтнӗ, Эп саншӑн пӗр ӗмӗр йӗнӗ. Унтанпа нумай шыв юхрӗ, Унтанпа яш ӗмӗр иртрӗ. Чӑн юрату асран тухман, Пӗрремӗш юратӑвӑм ман. сана ӑнсӑртран. Ман тур пилленӗ хӗр ачам. Сансӑр ирттернӗ ҫулсене эпӗ пачах та пурӑнман. Сан пурнӑҫу ҫӑмӑл пулман. Мӑшӑру юлнӑ вӑрҫӑра, ман урӑххипе аякра. Виҫ лайӑх пулӗ паянтан. Унтанпа нумай шыв юхрӗ, унтанпа яш ӗмӗр иртрӗ. Эп сана пӗр ӗмӗр кӗтнӗ, эп саншӑн пӗр ӗмӗр йӗнӗ. Унтанпа нумай шыв юхрӗ, унтанпа яш ӗмӗр иртрӗ. Чӑн юрату асран тухман, пӗрремӗш юратӑва ман. Эп тӗл пултӑм сана паян, пӗрремӗш юратӑва ман. Тур кӗнекинче ҫырнӑран, эс халӗ те мана саван. Сана телейӗм каякне илсе ҫитерӗп тӳпене. Тек уйрӑлмӑпӑр ӗмӗрне, эс маншӑн килнӗ тӗнчене. Унтанпа нумай шыв юхрӗ, унтанпа яш ӗмӗр иртрӗ. Эп сана пӗр ӗмӗр кӗтнӗ, эп саншӑн пӗр ӗмӗр йӗнӗ. Унтанпа нумай шыв юхрӗ, унтанпа яш ӗмӗр иртрӗ. Чӑн юрату асран тухман, пӗрремӗш юратӑва ман. Каҫхи микс. 21 сехетте 48 минут юлташсем тӳре эфирта Каҫхи микс кӑларӑм Ксения Алексин Вадим Митяев паян сирӗнпе пӗрле 22 сехетчен. Олег Иванов вара юлташсем пульт умӗнче ларать, фейдерсене ҫӳлелле, аялла, аялла, ҫӳлелле тӑвать. Черетлӗ шӑнкӑрав пирӗн пата, ну, пӗр чарӑнми чӑваш пики шӑнкӑравлать. Ҫапла вӑл Патӑрьел районӗнчен шӑнкӑравласа ҫитрӗм тет. Темиҫе Аха, ырӑ каҫ Юлташӑм, ыйтӑр-ха, эсир мӗн ятлӑ пӗрремӗш паллаштарӑр-ха хӑвӑрпа? Эпӗ эпӗ вӑрман Патӑрьел Калаҫӑр, калаҫӑр. Ну, Вӑрнартан е Патӑрьелӗнче интересно. Патӑрьел районӗнчен, вӑрман хӗрри Шӑхаль ялӗнчен. Ага. Эпӗ мӗн тӑваттӑри карчӑк. Хамӑн йӗкӗреш хӗрсене поздравить тӑвасшӑн. Эпӗ мӗн? Ну, ман хӗрача вӑл пӗри. А Толя кинчен звезда пулса юрӑ юрлать. Эстрадный певица ячӗ Диана ятлӑ. Ҫавна чӑваш юррипе поздравить тӑвасшӑн. А, паллах, чӑваш юррине лартса паратпӑр. А вара эсир халь ӗнер ҫичӗ юрӑран пӗрне аннесем пурнӑҫ лайӑх пулсан аннесем ятлӑ юрра питӗ мухтарӑр. Эпӗ те ачасене ҫав юрра вӗсем патне ҫитерсе парасшӑн. Кам шӑрантарать-ха вӑл юрра? Ӑна час-час калап. Ах, турӑ тусӑм, шутласа кӑларсассӑн шӑнкӑравласа пӗлтер пирӗн пата. Тавах шӑнкӑравланшӑн ырӑ каҫ пултӑр. Ах, тусӑмӑрсем, вот ҫапла, шӑнкӑравлан чухне юрӑ ятне шутласа хумалла. Кам юрланни те пӗлмелле, мӗншӗн тесессӗн пирӗн фонотекӑра, Ксюша, эпир шутларӑмӑр та миллиона яхӑн юрӑ. А, вӑл миллиона яхӑн юрӑ вӑл пӗрре. Тата шутласа тӑрсассӑн вӑхӑт нумай иртет, ыттисен те шӑнкӑравласа ҫитмелле. Сире валли халӗ тусӑмӑрсем Наталья Васильева Каҫимикс кӑларӑмра «Савнӑ ҫыннӑм» ятлӑ юрӑпа. Чӑваш Ен радио. Каҫхи микс. Сан юрату чӗрем. Аслӑ вӑйлӑ ҫамрӑк ҫынна йыхӑрать тӗнче. Йыхӑрать, йыхӑрать, йыхӑрать тӗнче. Ҫак юрра эпӗ юрлатӑп савӑннӑ чухне. Ҫак юрра эпӗ юрлатӑп хурлӑхлӑ чухне. Манӑн чунӑм халь хӑрамӗ пулӗ пирӗшти. Эп шанатӑп пирӗн пулӗ пурнӑҫ кустӑрми. Савнӑ ҫыннӑм, савнӑ ҫыннӑм, янӑрать чӗрем. Аслӑ вӑйлӑ ҫамрӑк ҫыннӑм, йыхӑрать тӗнче. Савнӑ ҫыннӑм, савнӑ ҫыннӑм, янӑрать чӗрем. Аслӑ вӑйлӑ ҫамрӑк ҫыннӑм, йыхӑрать тӗнче. Каҫхи микс. Эх, юлташсем, тепӗр хут салам пултӑр пурне те, пурне те ҫурхи ӑшӑ салам каҫхи микс кӑларӑмран. Ҫапла, Дима, ҫапла эпӗ санпа килӗшетӗп, анчах та шел пулин те пирӗн вӗсемпе, хаклӑ радиотекенсемпе паянлӑха сыв пулашма вӑхӑт ҫитрӗ пулмалла. Эх, шел, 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 тусӑмӑрсем. Ну, сирӗнпе пӗрле пӗр сехет хушши Ксения Алексина. Дима Митяев пульт умӗнче Олег Иванов сасӑ режиссерӗ пулчӗҫ. Юлташӑмӑрсем, ан тунсӑхлӑр, ан кулянӑр, ыран сирӗнпе тепӗр хут 21 сехетре тӗл пулатпӑр. Ҫапла, интернетра вара юлташсем сире валли пирӗн эфирта малла каҫхи микс дискотека савӑнса ташласа ирттерӗр паянхи каҫа. Ну, юлташсем, ыранччен! Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр, ан тунсӑхлӑр, яланах пирӗнпе пӗрле пулӑр. Пурне те ырӑ каҫ пултӑр. Дмитрий Митяев, Ксения Алексина, Каҫхи микс, тӳре эфирта.